Dyma Felin Ynysypandy yng Nghwm Ystradllyn. Mi gafodd ei hadeiladu ym 1856 i gynhyrchu slabiau llechi ar gyfer lloriau lleithdau a chafnau, gan ddefnyddio llechi o chwarel gorseddau gerllaw. Mae yna dramffordd sy'n cysylltu'r ddau. Mi gafodd ei chynllunio yn ddyfeisgar gan wneud defnydd o ynni dŵr adnewyddol a'i leoliad islawr chwarel. Mae'n adeilad ysblennydd sydd ddim yn nodweddiadol o ddiwydiant Llechi, Gogledd Orllewin, Cymru. Adeilad tri llawr sy'n uchelgeisiol yn bensaernïol. Yn ei hanterth ym 1860, yr oedd yn cynhyrchu dros 2,000 o dinelli o lechi bob blwyddyn. Ond nid oedd y llwyddiant yma yn mynd i barhau. Dim ond 7 mlynedd wedyn, yr oedd y ffigwr i lawr i 5 tunnell ar 20. A mi ddoth y busnes i ben ym 1871. Felly y cwmni a elwodd o'r adeilad oedd yr un a'i gododd a nid yr un a driodd i ddefnyddio. Ar ôl iddi hi gau, mi gafodd yr adeilad i defnyddio fel lleoliad ar gyfer eisteddfodau, hyd nes y tynnwyd y to ym 1916. Mi gafodd ei gwarchod gan Awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri ym 1981, ac mae'n dal yng ngofal y Parc Cenedlaethol rŵan. Mae'n agored i'r cyhoedd am ddim, ac mae'n rhan o Safle Treftadaeth y byd Tirweddau Llechi, Gogledd Orllewin, Cymru.